Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen rong asar atum seke kachepipon. Taralangso Longbi Chidu Aklam along Karbi Talent Hunt Singing Competition kepipon. Singhason Khonbamon Ramtokbi arong nonpu arni anta kachingthur amo puke theklongle pin. Kardom, pini abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta arju-ik tha. Chiti niphai 10 arni Inglong Cherop Community Hall along Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen Sixth Schedule aron arlo paragraph 3 and 4 ateng pen rong asar atum chari chalon aputhak kachethan kachimum lapen seke kachepipon abirta KAT News asem along birta nangle. Sixth Schedule aron arlo paragraph 3 and 4 Assam Gazette ateng pen Karbi customary law aputhak rong asar atum amethang ajakong kachehajak nangji lapen keklem kedam nangji aron aputhak adunthu Bhomti arni kai asongsi chethan chimum mate seke kachepi amei padun. Bangso amei Harsing Ronghang kacharipon amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, manpeng aluhi aman pen Lunsei Timung, abarim EM Karbi Anglong Autonomous Council Sing Kro, abarim kongchunbang Karbi Jutang Asong Advocate Rupon Timung, Jiban Bey, Lunseipo Longsing Bey, Tiripi kongchunbang Dhansing Ronghang, Nijang Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu Dhonsing Teron, bidisar Sarthe Rongpi, dunmeiphu Joysing Tisso, basapi asong charibangpi atum anparta penang an arong asar atum chetongdunsi ingsamjin pen chethan chimum mate seke kachepipon lapen basapi asong ta sengpon pen jaimek patunpon. Community Hall along Karbi Anglong Rong Asar Amei pen chiklo jon pen batai si pu alangtum mei kepado do do, labangso amei along neliphan aluhi ason nangchepapon, lasi neli pini nangchetongdun ning arong parpiklo. Lasi labangso amei along pini dak nangthekdun long lasonlo, alanglitum rong asar do-an atum alanglitum angbong ta kethan kachimum kachepare labangso dolo. La anparta me dak Karbi customary law aputhak non kevangbom labangso training kechipi pu labangso atum dak alangtum advocate akehai atum nahanglo, alangtum vang pen dak aron ateng, aron alo aputhak kethan kang dolo, lameu-lo, lapen anparta me alangtum arleng kesar aphan hang, Lunsei Timung ason, alangtum Karbi customary law ke alangtum si kangsir, kangchaplo, ketoklo, anparta me alangtum ke non reng-et angbong pen ka-interpret thek atumlo. Lasi alangtum aphan kehang pen alangtum alamthe dak rong asar atum aphan kadoi kethandun kemumdun labang mepik angthek si theklonglo. Lason thaksi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen la customary law labangso dengpon nang, Village Council pen chenglok, Traditional Village Council, Village Court pangchengpon nang pu Doctor Tuliram Ronghang pen alangli labangso kacheparaipon dolo, laso atengsi Governor along ta palelo, pen ladak ta dengponlo. Lalo lake ilitum hako pen dak Karbi akhei atum ke chari chalompon kevang abang ke lapu rong asar atum pen henlo. Alanglitum si bisar kindar ta chepathekpo, ba alanglitum chehang pen ansose akaprek hima asar tangho ba Buphong asar pen cherapsi Karbi atum angbong pine chibong chingchek pen chonglok, chonghu chonghi aso asa pen chenglok ha kur senem lai senem an alamthe ta kabisar do. Te bonta ilitum vangbom vangbom pen non abang ke Karbi atum ilitum halabangso aron atang an ke itum chepavirbom asonsi theklonglo. Even Council, Karbi Anglong District Council ha 1951, 52 longlok pen tame labangso aron alo ilitum aphan klem un ba bisar kindar do-un pu aron nangpidet tame ilitum klemponpedetlo laso dak angbong. Non ko-an ningkan 40, 50 aphi si ilitum kadokave rong asar atum pen ako chingrum thulo, alanglitum chingvai chingsai pen asong seng pen non abang ke kenangsot rong asar atum helo hako pen chari chalom vangbom pen nangchari chalombom labangso alamthe nangchiphur pen, labangso alamthe nangchethan chimum pen non puthot chingrum thulo alanglitum, lasi labangso aron ateng pen alanglitum mo dak resolution ke-en, Ramrai ke-enpon, isi mepik angthek do, athe rong asar atum aphan ke manpeng kipi kenangsot, mei longnoi meeting along non kadokave ta alangtum aphan laso man apeng pangbodetlo ilitum isi ave kimi pu laso kachekrong angbong akeja atum pon, lasi non puthot alanglitum aphan manpeng kipi pen bisar kindar pen chenglok kadokave alangtum arideng lelo pulo tangte ilitum ajutang jubat nim rokom labangso ansose kethirthipji, lansose kachingthurthuji labangso avarsai abang dopo pusi neli mathalo. Lasi isi ke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke dengponlo pusi non abangke training ta piponbomlo advocate atum aphan, tame lanchot ke dordeji lang. Athe ilitum aron alu ketok ta do-elang. Mo pen pulo dak Sar Lunse Timung alangli thankanglo. Asontin alongtin tame itum ke aron do, halabangso aron abangke ketok pen ansose charli nanglang, rong asar atum ke na, chini nangpo, chini nangpo. Ako arat atum tame ilitum, non ilitum asonson tame labangso kethek kenangsot. Kali pulo tangte ilitum methang nim rokom jutang jubat binsar kedar aron do-an tame chepangboponbompo, avebompo. Mane kosonlo pu, pangdai pang pen, mane arkanjet laso abang hadi ho, laso abang nangdokokpo. Lasi laso avedet nangji pulo tangte labangso ilitum keklem ansose pathirpon nangpo. Lasi alanglitum isi kachesong vangbom pen non kedamtang ningkan hini kethom angbong alanglitum chethan chimumbomlo, chesong ason benlo, chesonglo dolo, lason thakse Karbi Anglong Autonomous Council pen ta dengdunbomlo laso alamthe. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ta kethekser kali pusi pu kethan chimum seroi. Labangso pen kali li pu tangte mo choklim labangso kabi abisar ta nangthrangkleji. Lasi non chengponlo li pute non ningkan kep aphi lo pute ansi itum rong rup arlo labangso bisar kindar arong ya thirji. Lasi non chengponlo pusi labangso kecheng isi ponbom nangpo, angthun padobom nangpo. Isi movement asonlo, labangso dambom nangpo, dengponbom nangpo, kekroi atum ta kroi pame nangji, kabisar atum ta thekser pen bisar nangji, jo labangso alam athe ilitum kadoi ta ning chibi kenangsot pusi neli matha. Lasi churu parlo pini dak neliphan nangkehang apot lasi ansose alanglitum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum keklem kedam along hovang ahirjume, arnam ahirjume hangpidunsi neli alangtum aphan keklem me kaiken mate kacherapdun aphan chesik dinglo. Kardom. Chiti niphai kep arni Karbi Film Society atum pen kapaterpipon along KCS atum cherapdunsi Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition audition kapamanpon abirta KAT News along birta nangle. Lasonsi Karbi Anglong angkang rong rup along kedo ove kimi atum ta lun kelun aning kehang lapen kethek serser atum do. Bonta mesen ahongjai kave lapen varsai kave ajok lun kelun kethek lapen lun kelun aning kehang atum ta theknak ason mandetlo. Lasi lahai lun kelun kethek atum aphan isi mesen ahongjai kethekpi pen aning kaparongponsi angsong angdeng an kapaledun aphan Karbi Film Society atum pen kabor-ipon along Karbi Jutang Asong atum cherapdunsi Longbi Chitu Karbi Talent Hunt Singing Competitions ingdeng hini aphan Chiti niphai kep arni Taralangso Longmirjeng achatai along audition padopon. Lasi isi labangso kachepate labang kemepik isi asai lo, atheke labangso kachepate a-platform achatai pen lansose ilitum dak ove kimi lunsepo lunsepi kelun laso bangso atum alangtum avarsai longponpo lapen alangtum kethek jitu lalo hidden talent pe chepatujoi laso kethek abang dak laso achatai along pen chepaklangdun longpo, laso chepaklangdun pen kangsaidun jongsi longlo pute ansose angsong arudunbompo. Lasi laso kethek atum ke-un atum ke mohet jong pu KSA amei phulo, Kro Sangho alangli ta pachinipon, alanglitum ta isi octave singing competition pu halangso do, hadak abangke direct mane jo wild card entry pu chepatedun pin pen dodun longchok. Jo labangso avarsai ta alangtum pipon dolo. Lalo lasi labangso Longbi Chidu labangso talent hunt ha kecheng ahut abangke a-concept abangke mohet atum aphrang abarim amei phu Bidya Sing Rongpi alangli than-iklo, Sar Bising thanlo, je India adang along TV reality show labangso kepaklang do, halaso kachepate along padun nang itum Karbi Anglong ba Karbi ariso ejang atum ta kethek do pulote hadak ta kedun avarsai pipon nangpo aphansi labangso pangchengpon pulo. Lasi to halaso abang le ledunde pusitame ilitum dak Karbi angbong, Karbi ariso ejang angbong atum alanglitum kethek abangke dak chepaklang longlo ba nep longlo ba laso achatai pen itum so lo kelun kethek atum klanglo. Laso angthek abangke first labangso kebicheng ahut Jyoti Terangpi hala abangke alang first anong elonglo pulo, ako Samson Ingti adunthu anong elonglo pulo, alanglitum aphan ke Karbi Anglong ke chethangphlu ba lunsepo lunsepi man longlo, amethang alun ketok, amethang kelun ase, ilitum YouTube channel pen chenglok kadokave film along kadokave ta alangtum alun si jumpur ason penlo. Lasi labangso along bichidu talent hunt pensi alangtum ta angsong mang longlo. Asonthotsi non hini angdeng kebipon pen dak pini dak chengponlo, si alangtum pulo Karbi Anglong adang kebi ta doji, anparta me Karbi Anglong tan kurama Karbi Anglong kedo atum ha Dima Hasao ta padonami pulo, lapen pu ha Lutparai Biswanath district along ta padonami pulo, lasi kedo-an la itum Karbi kurama kedo-an atum asor riso ejang atum dak kethek. Lo ase kejume kelun thek chepaklang longpo, laso pen aphi ansose angsong kedamji aphan avarsai longpo ta silo, ako isi abang mohet Karbi Jutang Asong amei pu ningjelo, labangso kebipon abangke non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin ketalon ahut kepachethangpon aphan, kepachetakpon aphan, ba halaso ahut la-ansose ilitum ariso ejang atum kethek pu labangso chepaklangdun longji aphan pu abangsi kethekpon pulo, lasi ningthe parlo alangtum la Karbi Film Society lapen Audition chengche aphrang Karbi Lun Kuru Rangsina Sarpo akumni along ardom ardi ponsi hirjume chohang padopon. Lapen halapu Karbi Film Society ahin pen kaningjepon non labangso Karbi Talent Singing Competition kebipon lake non Karbi Youth Festival ingdeng 50 kechok pen pachetongdunsi bangso singing competition kebipon. Lapen prize mate nong-e kapajirponji lake moning Karbi Youth Festival alongsi pi pajirponji puta Dilip Bey pen ningjepon. Labangke aphrang ta netum bilo, lake 2018 aningkan. Jasemet pet kemang dam abang lahenlo, dak India along, bali pirthe adang along reality show, labangso lun kelun kechepate lahai, penang an asai angdeng kedengpon do. Labangso along kengkam kachejordun thekji aphan, mate Karbi akhei atum dak keledun thekji aphan isi masapso avarsai thopon nangpo, laso ahut mathasi Karbi Film Society atum ningkan 2018 aningkan Longbichidu Karbi Talent Hunt first vocal competition pu itum bilo, lapen thu non puthot ako nelitum la non ningkan 2024 labangso Karbi Youth Festival Golden Jubilee Celebration amen pen, labangso kepachethang amen pen pachetongdunsi nelitum puthot ingdeng hini Longbichidu Karbi Talent Hunt. Non abang ta singing competition lo, seta labangke track pen. Ini ke karaoke puta pupu. Mane penang an thekdam longlo Karbi akhei atum ta non ke la track pen lun kelun abang chihungpik lapen kecharli abangphu bangphi ta dolo. Lasi alanglitum aphan panongponsi labangso program abangke kebilo. Lasi pini dak Taralangso along netum Karbi People Halls along KCS atum nangcherapdunsi pini labangso asai angdeng abang ingpupon longlo. Lasi non kevangjilang abangke dak ingpudetlo, pini ingpudetlo apot anparke netum along kaprek kaprek adim Karbi Anglong adang, non West Karbi Anglong tame longthom bak adim doji, lapen tepu East Karbi Anglong ta longphli bak adim doji, lason thakthaksi Karbi Anglong pen angtan Dima Hasao, Biswanath, Tangho, lason kaprek kaprek adim along anta nelitum labangso audition kebi damji aphan nelitum kachesikpon dolo. Lapen jasemet abangke lalo, nong-e ta pajirponji, nong-e abangke lahenlo, kehai abangphu ba abangphi abangke 50,000, lapen adunthu first runner up aphan abangke 30,000, lapen thu abangke 20,000. Lapen te hala kethekthe nei kachepatedun abangphu aphan ta netum ako nong-e pithuji. Lalo. Lasi. Sir, lun kelun men ilitum Karbi akhei atum nongme vanpi un pa puthot pisi pisi nang. Ahoklo, labangke lun kelun lapente lamarjan. Labangso ahin pen isi Karbi akhei aphan jutang jubat apindeng sumpot Karbi akhei arje pirthe adang labangso kepon kejoinei angdenglo pusi neli matha, lapen Karbi akhei atum ta ilitum kaprek kaprek akhei ason lun kelun pen tame inut thekser abangphu ba pirthe adang along khei aman mate amethang kerengji aphan ta isi charjap-i un pu abangke ilitum thekdak binonglo, lake kaprek kaprek reality show along tame theklonglo, lapen kedamtang aningkan non ba penang aningkan sitame ilitum penang an ke North East ahavar pensi penang an a reality show lahai singing dance competition ta kevan ke-ong. Lasi Karbi atum ta lahai along kengkam chejordun nang pusi neli ahin pen ta labangso mathalo ba nelitum ta kabor-idun ta dolo. Lasi kadokave kadokave nanglitum non la media ahoi pen nelitum choningrilo je kadokave Karbi akhei sitame kelong kelongle abangke kaprek alam sitame un-an ke labangso along aning hanghang atum an sitame kecharliji kebor-idunji aphansi choningrilo lapen nangcherap nangchetongdunpo pusi ningthelo. O lapen jasemet abangke nelitum isi aron kebipon do, lake ningkan 15 pen ha saru an lun un pulo tangte ningkan 100 arta akesar atum ta dak nangchepatedun long. Lapen kecheng ke ningkan 15 penlo, lalo. O, lapen ta jasemet abangke nelitum Karbi alun lapen Hindi alun, la hini aputhaksi ladak chepateponpo. Lata track penlo, lalo. Lapen nong-e konat nong-e pi lo? Nong-e abangke la non kevangji Sertalin Ketalon ladak Golden Jubilee celebration he. Dak rat ke-ongnei alongsi nelitum nong-e pangdakponji lapen pajirponpo. Singhason constituency ahavar Longnit ahithi pen kilometer 25 ajak kehelo Khonbamon ahavar Ramtokbi arong keduk kesung Kedamtang Chiti niphai 9 arni Lakhain kora throk Duarbagori MAC constituency kaparlo Kohora along sorkar pen rat aphan JJM mate Jal Jeevan Mission pen kapanongpi alang kejunlongledet ajok Rongphli arat thurpaksi aning kithi aning kipung kachepaklang abirta nelitum apherangke Rongsinang Bey pen KAT News asai along birta nangpale. Lasonsi Kohora along PHE department JJM mate Jal Jeevan Mission alang rat aphan aning patheklong pen kejun alang aphan filter tanki pangni pilo. Bonsita filter tanki pen kipi alang arnisi tame ahokpet pen rat atum kejunlong avepin. Lapusonsi Kohora Phumen Ingti arong, Hemai Lekthe arong, Bakreng Ingti arong lapen Chandro Sing Rongpi arong arat atum pen chechak nang. Lapuson mesen pen lang kejunlong kave-idet ke, lang kapangpen adim mate tanki along kelang damrai abang kave mate kapangkre apot pusi nangthandun. Lapen ladak Kohora JJM committee atum ke kachelang damji kalisi committee amen chotbon pusi nangthandun. Lapen ahokpet pen adai kedo ke PHE department achokomar SA Uttam Das pusi rong asor atum pen nangthan nangpachinidun. Tangte sorkar pen kapangdak ateng ke Har Ghar Se Nal Pe Jal pu alamchak konak. Non ke kechak ta pasongsi pamandet. Lapen non dak Kohora ahavar along don 65 adon aphai do. Setame JJM pen alang kelong ke don 20 ansi longdunchot. Lapen don 45 ahemtun atum aphan ke kechak ta pasongsi pamandet pusi pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun rinti. Jo non la filter a tanki along seta lang imu ta nanglele. Lasi netum rat atum ke sung-ikpiklo. Cheklon throk an, cheklon throk pura lo, netum lang jun move. Non netum kesung apotsi non la nanglitum aphan media atum aphan nangkechophai ke lahenlo. Mane nanglitum labangso alam pachetak ra government pen kopima non amat action nang-enji seta ba labangso alang la Rongphli arat aso aphan lang pajun longdapji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen dolang lasonsi dak akechokche do, officer atum ta chevangve, ladak in charge inut Bengali amonit do Das pu amen chini ke nelitum party bomlo, tebon seta alanglitum chevangve. Lasi pini nanglitum aphan, media atum aphan nangchiningri abang ke phat lahenlo. La otirikto non hun prapjin pen labangso alam kadokave la rong phli arat atum aphan lang kipi paprapjin pen kelongji aphan. Te labangso JJM alang nanglitum la rong ko-an puri dolo? Estimate ateng ke, survey ateng ke rong phli, Bakhring lo, Chandra Singh, Hemai Lekthe, Phumen Ingti. Tangte labangso alang along ladak la nanglitum junlongle chiklo throk an dolo. Tangte nanglitum la committee atum aphan kopine lason kachethan kajonai dolo ma? Nelitum pini arni ansi, pini September tarik 9 ansi labangso committee, lang a-committee do pu kachini lang. Committee keseng, seng tanglo pu public health asor ta nelitum nangthan the pen nelitum rong aso aphan nelitum chari longle, ardi longle. Pini nelitum labangso nanglitum nangapha arnisi o committee dolo. Committee seng-etlo pu pini ansi neli karju-iklo, nelitum karjulo. Lasi pini laso karju longle kachinine apotsi no nelitum la rat atum thurpaksi nanglitum aphan. Neli ahin abang ke secretary president pini si alam neli arju longchot lang. Lasi komatong secretary lone komatong president ne nelitum nonda chini lang. Si non nelitum ningve apor halo alam alam nelitum chingvaisi nelitum president secretary aphan nelitum arjupo. Jodi laso ateng liponte, labangso a pipeline, labangso a filter alang, labangso a tanki gutei, rat athurpaksi phangve-etpo, nelitum abang ke. Pisopo pipe angsi biroi gu pulo. Alang avi, alang jun longle te, nelitum kopulo kelang dingpo lo. Nelitum ke rong kadokave la chelang chelangpo, nelitum ke la pipe man pri-etpo, nelitum ke theng-etpo, phang-etpo. Pu ini so aphan ke monit ke kebi kechokche mati. Akam klem mate nanglitum akam humpuno nangpatang pemenon. Di, nonke sop adha angse jo. Lasi nelitum lang kejun longle dada theke lahenlo. Lasi nelitum ke laso ateng liponte, la pini pen vangbom jongsi, nelitum aphan government ahin pen akerap thang avi pu nelitum a pipe an pri-et. Akam keklem ke tang-etlo pu lahe. Seta nelitum alang abang ke jun longledetlo, non abang ke. Seta tang humpurno lone, tang pameme lone, tang pame lone, labang ke nelitum ke chininedetlo. Keklem atum alanglitum si chinipo, kopi kosonsi keklem nangji, konat pen kosonsi connection nangji ne, lahai ke nelitum ke chininedetlo. Lasi non prapjin pen nelitum aphan ketangte, ketangtang lahai kadokave nanglang pen nelitum adontin la rong phli arat aphan lang nangpajun long asonte mesenpo. Lahenlo. Seta la department pen ke tang-etlo pu. Oh, department pen ke tang-etlo pulo he. Tang-etlo sitame alang abang ke jun longledetlo non abang ke. Sitame nanglitum alang le jun longle pu sitame adontin lason pipe anta nanglogai-et lapuson ke theklong dolo ma? Nang labang ke dolo, nanglogai ke nanglogailo. Seta along pen ke kisuman lelo he, kisuman adim ke lele pin la. So, kelele si ke-ong. Kelele si ke-ong la. Te inut banghini abangphu lason nangkethan ta do je nanglitum laso a pipe kevang along sitame kipipe ta dopik pu alamthe ko-an ahok labang pachini dun tha. Oh, ha, hadak neli hem ta along ta lasonlo, neli ke aphrang pen ta pudunlo he, pip nangji pusitame alanglitum pip kangkedetlo, a connection lo. Lata neli methang masi kechipip thulo. Nini ne amoi nangklolo he, asapsap, lapen ke nangklokle pin nong ke, lapen ke ave pinlo. Pini an sitame longledetlo. Pini an sita avelo. Non abang neli hem detdetlo. Adontin ta avedetlo pule pu tame lo. Non edon donni doji, nane klo power power. Lan vel. Sonlo committee seng-etlo pu ta nelitum ke arjulongle lapen chinine pini non dak anang humri si nelitum dak si karjulong lang committee ta seng-etlo pu ke. Ta komatlo ne a president, a secretary, member komat matlo ne lake nelitum chinidunde. Lasi non nelitum pini arni kangsam along komatsi president, secretary, member ma nelitum humri dampo, chingki chethanpo, la chingvai thupo. Kachinidun a contractor pu ke chinidunde sita ene ke la department asor si cheklemdet pusi nelitum arjulonglo he. Amen, amen, in charge dak ketang vek, in charge, in charge amen ke chinidunde sita nelitum ke Das pu an avelo kachini ke he. Amen abang ke? SA lo bon, amen abang chinine, Das pu an ave. SA lo ke dia sai ke? SA pu la. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Pini Chiti niphai 10 arni, arni kangsam porphai 3 apor malom pen Hanjanglangso kapathu aklam along first semi final kepathu pon Paklongklam SA Terang lapen Langhin SA Terang atum angbongsi kepathu kepado pon abirta nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen birta nangpale. Bangso kepathu natnat ta kethek sera ajok hin hin ta goal hini ni chipi ponsi draw det. Puthot penalty chitur ponsi Langhin SA Terang atum Paklongklam SA Terang atum aphan 4-3 goal pen parem pondetsi final angdeng chepalongdun. Non kevangji Chiti niphai 11 2023 arni abangke second semi final kapathu pon thuji, lake Hanjanglangso SA Terang lapen Manja SA Terang atum angbongsi chepate pado pon thupo. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.